hariho imvugo yatunyegeye kandi yanyegeye ibihugu byose byacuzwe mu bukoroni. Ni ingwara yuko abanyafrika badakunda Afrika yabo. Abiza amashure bose bashaka kuja guteza imbere ivyo bihugu vyateye imbere. Nagira asabe rero ivyo bihugu bireke kutwiba incabwenge zacu. Twebwe mu migenzo y'ikirundi, umukobwa agiye kuba kugwiwe batamukoye, tuvuga ko yacikiye kandi mu muryango abikivume. Natwe rero abo inzo ncabwenge z'abarundi ziri wanyu, tubafata yuko bacikiye. Mwebwe rero mwabacikije, nimuduhe inkwano canke mu baturungikira. Nimuduhe inkwano kuko bariko bakorera mwebwe kandi ari twe twabigishije. Bigishijwe mu mahera y'abarundi, abarundi barara rubunda bariko barondera amahera yo kurihira abanyeshure, bahejeje amashure baca baja guteza imbere ivyo bihugu biteye imbere. None rero nivyabidukunda, nibiduhe inkwano canke nibavuge bati natwe nimugende gukorera iwanyu mutere imbere nkuko natwe duteye imbere. Ikindi nosaba amakungu, mu bihugu vya Afrika umuntu arakora ikibi ngo nzoca mpungira ngo mu bihugu vyadukoronije. Turabasavye ntimusubire kwakira abantu batera akajagari mu bihugu vyacu. Nimubareke bahanwe n'ubutungane bw'ibihugu byacu. Nagira ndababwire ko twebwe mu Burundi nico gihugu mvugira, kuva kera narindi cari igihugu c'ubuntu. Abarundi barubaha ubuzima bw'ikintu cari cyo cyose, gushika naho mu Burundi babuza umwana kwica agakoko. Nk'akarorero barakubwira bati uciye umurizo w'umuserebanyi nyoka acika amabere kugira ngo abana batinye bagira ikizira.